A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ala ashabi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah taala mga tay mahud kumulya kami Islam. Yari na kita ni uhahi karwa part 2 pagyanon bahasa Anggalis sin kahalan sin pangadjian na to sira sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyaong pangadjian na to ing kahalan sin hula Makkah hawak to way pa in nabi magsusung magdaratong in nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hula Makkah tay manghuda kami Islam aun tu agama jimajato hula yat waktu. Hawak to ay parimatong in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam impanagnaan pagtawagon mga ubadul asnam. Sila ini impagtawagon magtatag-ipon ha mga barhala. Panagnaan dengan mga adiyan. Hikarwa aga marito amo na impagtagon Nasarani. Hati na Christianity. Aw na Christianity that time. Ini kato amo na Judaism. Judah. Jews. Karena pag anunsin Rasul sallallahu alaihi wasallam suratul Fatiha ghairil magdu. Ya Allah mo ko bilanga ding ay mo kami bilanga ding mga sila kerugalan mo. At ini mga Yahudi. Walad dal dalala ay mo kami Allah para mga sila nalawa isab. Hadaan mabuntol. Nain nakaw na ito mga tayo mo da kami Islam ding mga rais piagaaddatan sintaw Makkah ito nakauna. Piagaaddatan marayo in ay mo ka marayaw tao piagaaddatan lang si mga ulama ka nakaulahu yu'khadu kasyar mang siya magbisara in tao ini pagkawaw ng bisara niya sa pantun syara. Karena simpag-addat pag-ihtiram kaniya. Ingan niya hi Amar bin Luhay al-Qusai. Hi Amar bin Luhay al-Qusai, siya inin rais dito ha Makkah, hamuk waktu nakalabay siya pa Syria. In Syria, mga tayo mga kumulya ka sa mangkong yan ang Syria, bukon siya imana sin Syria sadya. Hawak to tinggan sin Sira, mangkong yan ang Sira, agada sirin Jordan, agada sirin Lebanon, Palestine, iban sin pagtabakon in center niya amuna in Jerusalem, Ilya, how no in Baitul Maqdis. Nakalabay man in Amar bin Luhay al-Qusai ni, kita niya mga tao rito magsamba barhala, nangasuwo siya. Karena in Sira tayo, mangod doon din hambok din ang mga sabab, puunan sin Christianity, karena in Christianity doon establish si Constantine. 300 years tungatos tahun before si puasin Nabi sallallahu alaihi wasallam doon establish in Trinity, tutuhan. Salasatu akanim, Tuhan Ama, Anak, iwan nyawa. So, dendo na Syria, kumun yung mga tao mag-ibadat ha mga barhala. So kita sin Amar bin Luhay niya, suwo niya, unulong yung barhala hinang nyo nila. Alam si mga tao ha Syria, yan yung barhala na mo para tijara, business, inambok yan lang niya para pagtiaon, inambok isab lang niya para habiyari, inkatanyan para haulan, magdil ka mo matar, na inkatan ilong niya, aong katan, pursun mansib katan, sin hinang, sin mga barhala. Ulong yan sabab, lang niya, yukarribuna ilallahi zulfa. Mahinang sabab lang niya, mahinang namo wasail, dan makakatto na mo, maka na mo maksid, hati na kabayaan na mo, iban hadaf na mo, gaya na mo, makawa na mo, sila in lalabayan. So, bet tindawa nila. Kana sila mag-ibadat yaon, buko nila pag-ibadatan sa lalabayan na mo sa jalaw niya. Alam si Amar bin Luhay, malingkat in hinang biyari. Lumawag isab kita rin tulong niya hamak ka, aun lalabayan, ba't mahinang sabab, mustajabon, sin Allahu ta'ala, pangayo sin taumak ka. So, diya sin Amar bin Luhay, pagda sin Amar bin Luhay matupamak ka na mahunit, basta-basta magdako hinang barhala dito pa Makkah. So, pasalim Makkah na ko na. Rong kitagnaan sin barhala. Pasal ka pangadjian tara, kano timag na pag hinang sirik, hawak to sin Nabiullah Nuh. Ay niya to, kapangadjian tara niya, tumang biyari nista sin syaitan khutwa fakatwa ruwaida. Hati niya inut, biyariin sila siya sa sin syaitan nahulog sila pasirk. Ang kanin, inang sinamar biloy karena piag-addatan siya, gyagalang siya. So, implement niya man imbeto para kala, tiyabok pagtusin to Makkah, karena simpag-addat ka niya, iban panganduli ka niya. Ang kalong si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, long si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat din ka na Abu Hurairah radhiyallahu an, ra'aitu Amar bin Amir bin Luhay al-Khuzai, yajurru kusbahu fin nari wa kana awwala man sayyaba sawaib. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita ko Amar bin Luhay, yajurru kusbah.
Hati na iutong niya in tinain niya. Kita ko lang sin Rasul, hi Amr bin Luhay, iutong niya in tinain niya narkat jahannam, karna siya impanagnai mansawaba sawaib. Siya impanagnaan, himinang simparakala pagtakon tashib. Hati na pasaran in unta, hinangunday nun inunta, pag-usala yun habarhala, ang payato pag-ibadatan nila. Hamon hinang nila din mga ibada, kakahin nila kakahinang. So, siya intag na himinang. Hi Amr bin Luhay al-Khusai. Naroon man mauda kami Islam, sampil na develop na to timaod inot-inot na hinang na trading si Makkah, sampil piyak business nila na impagtuhan, pagdagang nila na intiap-tiap tribe din doon halaw man sin Jaziratil Arab, biutangan nakatantutuhan-tuhanon, sampil in every year o magkatumaghadj, magdagang na sila tuhan, maminin tao, sampil kimalat timaud-timo din tuhan, miyabot siya tunggatus kanuman tuhan, barhala hamakka. Nabiyaon, mari kita niyo, pangadjian na to, may taong Christianity, may taon na mga Yahudi. That time. Unin rule, may taon na mga Yahudi nag-exist. May taon ng Christianity rito. Na, in kisa ini, tumagna kita rin kan, nakura sinkwan, malik sinyaman ingan Hitabban bin Asad. Hitabban Asad, mga tayo, manguda kami Islam, in siyamok siya nakura ding hayaman, nag-business siya harap matupa, nag-business siya hamok pa arap Palestine ay pa Syria, pag-ubos nakalaway siya tay mangod ha Madina. Nakalaway man siya tay mangod ha Madina, inhinang niya piamin niya nanak niya roon ha Madina, ha mga tao Madina. Doon man piamin sintabban Asad, inanak niya Madina, inhinang si mga tao Madina, wayron nakahinang sila kadarawakan, piyatay nila inanak Hitabban Asad. Pagpatay nila in anak sintaban Asad, diugalan ni Taban Asad, pag-ingat niya, piyatay in anak niya, sampil piyon niya kapag nakuraan niya in Yaman, piyon niya in mga sundalo niya ha Yaman, bunuon nila into Madina. Sungman bunuon sintaban Asad in Madina, gimuwa in mga ulama sin Yahudi. Among pagtakon sila, ulama sin mga Yahudi. Tiya, hati na hiber ding mga ulama si Yahudi gimo alo niya long sin dua ulama si Yahudi ni ayaw mulong niya bunuain to Madina iban lubuhay Madina kaya tamulong niya mayta way mulong niya kay ngatan in Madina ini mabarakat karna nababasa si mga Yahudi kaya mayta kitab na Ibraniya ha Hebrew kaya pangadjian nila doon alamat sin makan how no gumawa in kahinapusan nabi. In problema lang kapangadji antara rin di hapangadji asira sin nabi. In problema mga Yahudi gimuwa manin Rasul sallallahu alaihi wasallam pagkita nila Arab lipat sin Allah ding halin hati na haran ding kan Isaac kaya kan Ismail di nila matabok nagsilos sila karna may takya lipat sin Allah pa Arab di nila matabok ang kana sila timatakad nasal hamadina karna dumatong in kahinapusan nabi. Sa pagingat nila Arab nagabugo sila di nila matabok. So yun nasal sila Madina. So iyan sin dua alimin sin kuan Hitabban Asad ay mulong niya bunua in hula ini bang mo buno unlong niya Georgia na un nakaw sintuan pasal in hula ini nagkakahad kami papagbarakat sintuan di mo man jari kudjilon. Ameti manakib kalabyan si Madina. Na, doon man na-convince nila Hitabban Asad, bukon sa jahat na-convince, napaagad nila sampil Hitabban Asad, haagaman nila, sampil iyan sila Hitabban Asad, bang manjarilong niya, magad na kamukha ko pa yaman, magdaawa ka rito yaman, miyagad maninto tao ini hayaman, how puunta, aun din nga mga tribes, simpagtawakon Hawazin, in Hawazim ini, tribe, naon yung problema ni Leban Quraysh. At in Hawazim ini, simumbong kan Hitabban Asad, sing kakahinang si mga Quraysh, di niya matabok, sampil na tali, sintaban Asad, maba niya na isab, lubuhon ng Kaaba. Inbiron niya, suro niyang Kaaba. Napagyan isab ka na sindwa alim, sin Yahudi ni, lamikyan long niya, ayaw musura im Makkah. Im Makkah yan, hambuok da isablong niya, piya pagbarakat sintuhan, biara sim Madina, ayaw musura Georgia na ungko sintuhan. Sa along niya, gaman hinangon mo, katto ko pa Makkah, pagtawap kolong niya, iko yung panagdan tumawap. Nalong Hitabban Asad, may ta kamo karo, di ka magad ka ko tumawap, long si mga ulama si Yahudi, di kami long niya manjari magad magtawap ha Makkah, karna im Makkah hipo simbarhala. Bukon long niya mapatot, biya kamo alim, hapanauhid, in magtawap, hahula, Kaaba, sihi mataod simbarhala. Sa katto ko lang niya, pagtawap ko, kukan pa yung mga tao, yun ang Hitabban Asad, nagtawap siya Makkah, sampil siya impanagnaan, ang kanabang kasuhon, isimpanagnaan, nagbadyo sin Kaaba, ingan niya Hitabban Asad. Tiyabo na siya impanagnaan, sampil
panagnaan nagtabon sin Kaaba sampilin hinang nila tiap-tiap tahon mang sila magtabon hati na bangkaton sa dyan ng buktawon pasal mabuka sila magigsin ng buktawon pasal nga mabarakat bangkaton nila bangkaton ikatutahon ikaw patahon bangkaton sampil miugat na Kaaba sampil na realize nila bukong biyati magtabon tiap-tiap tahon gantian sa iman jari pagbangkat-bangkaton. So impanagna nagtabon sin Kaaba amo nga niya hitabban asad. So biyarin mari ka sa papangadjian biyarin hantang sin Christianity. Kaya nga mo ang pangadjian mo impagyanon Nasara manasin Nasara di nga kalima Nasara timabang real impagtawa kon Nasara amo na ito impagtawa kon muwahidun nanunggali fa Allah tunggal sila kaya lang inut-inut na ito nalawa impanasat sin Satan inut-inut siya nalawa sampil nahulog na intaw pasirik na inang nahinabisa nakakada siya tuhan ama anak iwan sinyawa ang kanamang pangadjian nyo hindi ko bang diungog nyo yan dali leksyo ko rin di Tagalog in story hi Salman Farisi dito nyo kakitaan ingkataan upat asakip mga pari nara nagmiti Salman Farisi sila yato inakida nila biya sinakida sin real Christianity amon bunal na nanawhid fa Allah Ta'ala pasaling Christianity nabaki siya to nabaki into in generation sin Christianity panag nanti inahinang sa Unitarian nanawhid to muwahidun tunggal na nanawhid sila fa Allah Ta'ala paglukay-lukay na inang nasabing Christianity binitarian na inang sila duwanin Tuhan pagikato amon dimatong nahi pagtakon hi St. Paul 300 years, 90 years why na Jesus Christ inabi isa sampil miabot na kan Constantine 300 years wero na inabi isa dito nila implement in pagtakon Trinity sala sa tuakanim so nag-evolve ima Christianity na in Christianity na kauna ito mga tayo mangod ko kami Islam kabakan nyo na kis sa pagtakon amo na in nakura iwan singulam amo lang niya kis sa the king and the boy kis sa singulam in nakauna yato in king ini in king sin yaman na kauna amo na hitabban asad. So miyatay man intabban asad majority si mga tao yaman na hinang sila Judaism, Jews. Pag-uwas pasal na kauna to Jews siya na akamarito. Na hinang sila Jews na in pag-akamalila miyatay man intabban asad gimanti kanya anak niya ingan hidunawas ataw ingan niya hidunawas ataw abunawas. Siya na king amo nagluwat iwan sin pagyano na biya masurkis sa king and boy and king. Narimatong maninta in dunawas ini hati niya pagkaintiap-tiap king nakaw na to mga tayo da kami Islam aun sila sahir kanila. Biya mga magmamagic dito magpangaro sila aun mga kahin nila magpangaro kahin nila magula-ula kanila si mga kalakihan nila. Pagkamaas na inamon mga pagpangaruhan sinamon na sin dunawas ini namini siya bata-bata mga dito hauno ha sahir yaon mag-ilmo amon lang niya sihir ato mga magic yaon na napini niya bata-bata ingan sin bata-bata when na mentioning nga niya nganan siya gulam at sing gulam bata-bata meto man ni bata-bata ini mga siya pangadji siya namon hindo kanya yaon paglabay sin bata-bata nakakita siya aun tao in siya yaon uno rahib at sin rahib ini ruhban ding sa mga monk biya kato pari nangangadji nagiibadat patuhan hati niya halaw man siya kib mag-ibadat sa sa patuhan so ini nang sin bata-bata ini kalingkatan sa sin pangadjion di mungog siya biyan us nalit siya nakakato pasahir pag siya so sin say met ako nalit nawayron siya nagkaiba biya tus imian sabihan ha alim yaon long niya mapakulong niya sin pangadji mo malingkat long niya mapakulong niya manjari ako mangadji long ka na sin alim sa long yung problema ko nakala pag maamana ko sin maas ko kasi riaka ko sin king mangadji asahir nalong sin amon alim yaon biyari na din hinanga bangkolong niya before ko mat tumarina ako muna kako early pagkari mo lang niya kako early pag usmat to ko pasahir late na ko bangko asong sin sahir meta ko na late iano mo pia late ako sin ama ko ibanin ako bangko sab lang niya mo ipabay bangko asong sin maas mo meta ko na late bay tay pia late ako sin sahir ang kana ko na late so biya tininang niya nga duwaro yung pangadjian niya sampil di matungin wakto mga tay mangod nauning problema hasuk ha market nagdaga na yung tao pasal aun hambok layon asad wayro makapatay halayon nun nalong simbata ini ya Allah long ya bang bunal long niya Tuhan ko Allah in ikaw in bunal Tuhan sinamon rahib yaon ding sin Tuhan sin sahir yaon ando long niya tiluon ko long niya in layo nini bang siya matay hangan mo long niya
magkahagad na ko ikaw na to din Tuhan. Pagtilo si bata-bata yun hangan sin Allah Ta'ala, miyatayin layon, narito na siya, usmet to siya paguro niya, laong ka na sing guro niya, makuga ako lang niya sin jimatukay mo, saya ka ulam, tanam na kulong niya. Pasalong niya in jimatukay mo, yan din hama karamat. Uning pagbidan tayo mga utsing karamat iwan mujizat. In mujizat tayo mga ininiring mga miracles, maka-ajaib ha mga kanabihan. Sabang karamat, biya sa pantun miracles na siya, maka-ajaib siya, sa magjatuhin ng mga bariman, iban awliya sin Allah. Long niya, inyan din mga karamat sin Allah Ta'ala, na tumtumaya ko long niya bata, pagkakaukeridaan na sin Allah, tanggap, ready hanimbaran mo, tumanggap na kausim panandas sa lagu-lagu. Karena biyatin Allah Ta'ala, bang kau kalasan niya na, depende iman mo, tandasun niya kau. Long sinabi, a'damul bala, ma'al a'damil jaza. Bang mataas in panandas, mas mataas sabihin, in dirong kay mo sin Allah jaza, reward. Ang kalong sinabi, nasuwin nabi, man asyadul bala, ya Rasulullah, ayun nas asyadul bala. Isimano siya tiyandas sin Allah sa kusog panandas. Long sinabi, al-anbiya, thumma amsal fa amsal. Impanagnan tiyandas sin Allah sa lagu-lagu, amon ang kanabihan, pag sumubliya nabi, sumubliya nabi, kita na depende sin darajat niyo. Ang kanayan dalik ko kakitaan nyo, amon panandas ding Allah Ta'ala, yari nariha page, kakitaan nyo, bang hialulay ko rito uning pag-ianon panandas ding Allah Ta'ala. So tiyandas na siya. Timagna na kaning panandas, naroon man, aw nagpaubat-habata ini, nagpaubat-habata ini, nagihinang din dito kan king dunawas, anak niya ri makakita, sa iyan sa si simbata ini, mabaya kolong niya kaubatan, si siya to hindi makakita, long niya, mabaya kolong niya makakita kau, long niya uni hinangon ko, nahinang ko na nakonsult ko na katan pag-ubatan, long simbata, pagkahagad sa diyakaw Allahu Ta'ala in Tuhan, iban siya rin mag-uubat, kaubatan ko, nagkahagad siya, kiubatan siya, na pag-ingat sindunawas, kiubatan, kiyukan siya, long niya maingat, long niya sinakaubat kay mo, na long niya, marilong niya kurik yung bata ini, marutod pagpangadit sin bata ini long niya sahir, maingat to niya napakita ko, long sin namon bata hidunawas, bukol long niya nakaubat ka ko, amon din nga ilmo sihir, bat maling ka ni nakaubat ka ko, Allah Tuhan ko iban Tuhan mo. Long niya unin mo, aun Tuhan mo ruin din ka ko, long niya aun Allah Ta'ala Tuhan ko iban sin Tuhan mo. Piatay sin dunawas, bata niya ini, sampil yaso niya, isu nagubat kay mo yan, nagipit man yung bata niya kasigpitan, di niya nakaya, na biyayta niya mo nin gulam, piyataging gulam. Sampil na makati na ko bata-bata kaylo, piyasigpitan biyari, kasigpitan sari niya na makaya, bayta ka kulong niya singguro mo. Na sampil bayta na kanya singguro, kaya pangadyan ay, kasi kanya singguro, bang ko aso na tungod ko ay ko magbayta. Pasal mo ko nito karna mabuka, part na to si strategy sin pagdawa. Karna na kao na ito, bukon pakali bin Islam, kalakihan pa mag-indawa, di pa pasaplakon, biya sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panagnan, way pa siya nagpasapag sindawa. Sa ko na to karna mabuka yung guro sa inya to aun ko ilmo aun desab ko strategy long niya ayaw mo ba itaon man ko suwon ising guro mo sa imbata-bata kailo na ipit man siya kasigpitan siya sampil biyayta niya long yung guro ko biyari ato nagula sampil petagin guro ini iyan siya hidunawas may talong hidunawas aun na Tuhan mo ruwaing din kako long yan Tuhan ko Allah Tuhan mo iban Tuhan sin apo mo Tuhan sin katan sampil iyan say dunawas, undungin pagtuhan mo pa Allah, agad ko pa akin tuhan mo, bangko ni umunong patayon takaw, di mabayain alim ini, sampil iutod siya nagdua. Kiat tay mangod. Ang kanay Kabab ibn Arath. Ikabab ni Arath, intay kud niya kakitan mo, hipo sinamon biya, amun sinyan, malawom, biutangan sinamon mapaso, pikit atay kud niya sigpit, na kaya ni Kabab ibn Arath, dito hararig sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dito harig Kaaba. Ya Rasulullah, di mo duahon fa Allah Ta'ala ya Rasulullah humundong na yung mga parakala panandas ini kasigpitan na tod kami ya Rasulullah imatod in Nabi Muhammad kanya namumula ang pasaiyan sin Rasul ya Kabab way mo kakaingatan in nakauna rin kaniyo in nakauna rin kanyo grabe pa injimato kanila panandas sin Allah aung kanila long sin Nabi pagsudla yun sin basi magkaangkat in mga scarp in hiao aung kanila pagsudla yun sin basi in skin nila malarak aung kanila long sin Nabi pagkatkaton makarwa agad na namon kisa sin namon nga kulam ini sa long sin Nabi way runing kanila tuminggal sin kalima la ilaha illallah biatin pangamdos sin nakauna way nagkaiba Kabab ibn Arath hawak tito yutod nagdua na pagwaswak na singgulam. Long singgulam, iyan yung king di mo kulong niya mapatay. Nalong singkim kato na ko, hiparata ko yung bata ko, matu patasbud. Si makat man yung bata patasbud, iyan niya, ya Allah,
ikaw rolong niya intuhan simbudi ni, ikaw makapagbaya, ando yalay mo, kulong niya pasari, na jugjugim bod, nahulog ka taning bata singking miyatay, nagbalik matim bata paking. Long niya ba aking yari na kulong niya, kita mo ira kumiyatay, buhi ra ko, di mo kulong niya mapatay. Long singking kat to ko mga bata niya, dahan nyo mato parakat, lunuran nyo rakat. Pagkatusin bata parakat, iyan na sabi, ya Allah, ikaw yung tagdapusin dakat, way natuhan do kaing patmaling kan ikaw. Ang kanlong sin Allah Ta'ala, wala ya'lamu junura rabbik, wala ya'lamu junuda rabbik illa huwa, wayrum makaingat sin sundalo sin Allah tuput siyara. In dakat sundalo sin Allah, in lakas sundalo sin Allah, in katan sin langit iwan lupa ini sundalo sin Allah, wayroon makaato. Ang kanami sa ning virus ini kasigpitan ni manusia sundalo sin Allah way makapag-agi. Hatay manguda kami Islam, dito man syarakat, limag go inaalun nalunod in mga sundalo sin dunawas, nagbalik yung bata-bata buhi-buhian. Iyan, kubla ni dunawas, beri long dunawas yung kapatay ko kay mo. Long sin bata-bata, bangkaw long niya mabaya, mapatay mo ako. Puna yung katana plaza. Bang mo puno long niya katana plaza, ang pamuko hukutan, hatay ko sing kahoy, pitika ko long niya. Sa iyan kaw, bismi rabbil gulam. Iyan kaw long niya, tagnaan ko pitikon ko yung bata ini, bismi rabbil gulam. Hangan, sintuhan sin gulam ini. Pitika ko. Nayato kata ni mga to. Kaya nga na si mga to nagjato bata, hindi siya magkamatay. Pagpitika ba tayo, tidyo siya ang paimya ng king, dunawas lang niya, bismi rabbil gulam, hangan lang niya sintuhan sin bata ini, pagpitik niya, kyudan di miyata yung bata. Unin si mato, miyatay siya, nag-Islam katan. Nag-Islam na nauhid katan ni nakahadir. Si Maksi na sing katunggal sin Allah Ta'ala, nagproblema dunawas. Ininang niyang katan, hindi makad ka niya, piyaw kaban niya ukhdud. Ang kan na in suratul buruj, din doon mo kabakan, ashabul ukhdud. Piyahinangan sila ukhdud, biya trins biyan, biutangan laka, biutangan laka iban lana, siya wulak katan matu, isusu hindi makad magtuhan kan dunawas, nanawhid fa Allah, sa mataw rin tumiyatay, nanawhid fa Allah. Agad na rito yung pagtakon, babae, ang pag-ano nila, bata-bata, giyugong-gong-gong nila, kung kaya magkikisa siya himasita, magsusudlay-sudlay, din doon giyugong-gongan yung bata, sung man siya lumakso pakahayon naglalaka, uwos umantras siya, karena napatay na ingkatan anak niya, imbana niya, siya baran niya katan sa pagkita niya bata-bata ni matay, yang gaw siya. Sa basung man siya umantras, piabis sara sinala yung bata-bata. Inaki-ina, ay ko masusa. Hiyama iban mga tay manghod ko, yato na sila ram rida sinala. Ya ko ina ay ko masusa. Halaw man kita rida sinala. Limakso sila karo iban anak niya. Ang pag-anon sinabi, tu bata-bata, halaw man sila dundangan, makabisara na, agad dito nabi isa, ini karo hatay medyo raids, ini kato amuneto, hawak to sin asabul ukhdud, mga tay manghod ko kami Islam. So di matuman imbiat to mga tay manghod kami Islam, aw nakapakoy, miat to sila, parum. Faruman na may ta sinhinang idunawas, biat to, so imyan ni mga room, long yaberi ning katabang namo kanyo, malayo to din yaman, so simulat in room panajasi, Abisinia, uwas pagawot matupa Abisinia, nagparain Abisinia, dua sundalo, general, nagpara sa general, inganhay Ariat. Miat tumanin Ariat, iban si mga kuan, biyuno nila intaw yaman, di manikato'y dunawas, kasigpitan siya nagparain room general, Abisinia general Ariat, biyuno man di man kato hidunawas, di say kato, miyakoy siya, ininang niya limakso siya taskura, limakso siya para kata didsi, nagpatay sa simbaran niya. So yamet yung nangyari kan, Ariat, kan dunawas, nagpakamatay siya, diaugman siya. So na yun ang nabiyaw ni nakura ayaman, hisyo, hi Ariat. So nakapag nakura man ni Ariat general siya, paglukay-lukay pasali Ariat ini rajulun khalidun mabungis, mutasaddid siya. Way kasulutan kaning kaywa ng mga sundalo niya, aunday nga mga sundalo niya imatu kanya, duma magbuno kanya, hati niya nagrevolt kanya, amuningan hi Abraha. Amunin pagtakon mga feel story hi Abraha. So nag-story man in Abraha iban Ariat long sin Ariat ya Abraha ay nakita magkalo mag-usal kita si mga bata ta. Mato din malagas kato ada kada makain kawa sa kato. Sang kalong niya mabaya maglakot na dya kita karo mubara sa magwanunwan kita. Isin dumog siya magnakura indaw kun nasin way nalong sin Abraha okay na. Sa in Abraha mang durupang pasalin Ariat malanjang tao makayog mahaba in lima in Abraha sibi-sibi chabi-chabi siya. Na di matungman lang sin Abraham mga bata niya, bangkita niyo ako long yeri maraog, di raog ko siya, ay ko magkaiwa. Sa bangkita niyo roogon na ko,
na kupahin nyo na sa patayan nyo siya. Naroon man ni Abraha, paglakot ka na sin Aryat, ang pamalanjang ni Aryat, nalakot sa ring atas, piyali aninilong niya, ang kansang yanan, Abraha Ashram. Abraha al-Ashram. Imana sin Ashram, yukta'u unfo bisababi mubarasa baynahu wa bayna Aryat. Ati nahiwa in ilong niya karena sin sabab si mubarasa hapag dual nila iba ni siyo iba ni Aryat. Dari man ikatuhi Abrasa limakso mga iban niya ben sundalo napatay nila Aryat nang dupangin Abraha saway na mahinang si mga tao kalakihan nila on nakura sunay nang nanakura in Abraha. Ini nang man sin Abraha ni nang man siya nakura hatuwa sin unya nagtakabul siya nagpahinang sa kanisa. Imanasing kanisa, church, pinakamalaggo kanisa. Pasal marugal siya mga Makkah, kabayan niya dahon niya mahigitan niya inuno, in Kaaba. So nagpahinang sa pinakamalago church. Naunding mga Muslim, himinang nakaw na ito, tapok, tabiya yon, intawan niya in simbahan. Pag intaw niya sin simbahan, ang panyaliakat intay yan mga simbahan na ito, ang malago piyahin ng kasil sin Abraha, pag-ingat sin Abraha, hukun maraw inayin mo kanya, hinangan biyatin simba niya, harual niya, nagpara siya, sundalo, luwuhon nila ng Kaaba. Nagparama siya, sundalo, luwuhon ng Kaaba, na malago army, nagpara na siya. Pag-abot sin Abraha, di matong manin Abraha maun pakwan, paglatong man sin Abraha before pa diwatong siya pa Taif, nakaato na siya pa mga hula si mga Muslim, nag-defensing kauman, agad na rito yung pagtawakon hinufail. Sa diyo hinufail, nahinang sabi sa panto na asir, hati niya prisoner war, nasaggaw siya, nakamanin nufail, pagos din doon manin nufail, pag-awot sin Abraha doon ha Taif, mga tao rin doon, hangan niya hiaburugal, imiban siya kan Abraha. Long niya ibanan takamo, haunindan matto, pa Kaaba, ibanan takamo. So ibanan man sin Abu Rugal ini in Abraham to pa Kaaba, way pa sila nakakuha pa Taif, miyatay ni Abu Rugal nakapag-fight na isabin hambok din doon tribe din doon ha Taif, imatukan Abrasa di nakato ni Abraham, miyatay Abu Rugal. Intana sin Dugal sin tao Quraysh ka na Abu Rugal, naginang sila biya sa pantun hapatay Abu Rugal, pagtiluon nila. Biya sa pantun naghinang-hinang sila biya sa pantun kubul Abu Rugal, tilo-tilo niya karna simpang dupang niya, hati na tay kuran yan hula Arab, inut labi ng Quraysh karna may tanya hindoon haunuin Kaaba. So di matong manin in Abraha ini nakakato siya pa Taif, nakasuk na siya pa Makkah, kaya labayan niya inunta sin Abdul Muttalib. Isin Abdul Muttalib, amo na apo sin Nabi Muhammad tuhod, amo na ama sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, apo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naroon man in Abdul Muttalib, nakawain 200 kamil niya, pag-ubos in Abu Talib na susa siya. Sing kamil niya 200. So in Abu Talib, maunit ko ruma magbisara ka na Abraha, karna in Abraha king, maubukon niyang basta-basta. So ay on ko wasitun, atin hakitungan may nang wasila mo, hikalabay mo matto, di para in Abdul Muttalib, aun bagay niya, in bagay niya hinufail, magkilay sila kan nufail, usin nufail, ini hawak to siya nasasagaw, nara niya nagbagay in ang buok driver, saikul feel, atin niya, driver sin unta, driver sin elepante, gadja, nara niya nagbagay in nga niya hiunais, nara niya nagbagay. So beta sin nufail, unin hajat sin Abdul Muttalib, kan unais, inunais na may taisab kan Abraha, in Abraha di man nagmeet kan Abdul Muttalib. In Abraha, kamaw mo hataasan sa king, hataasan sa limilingkod, way man jari simibo ka na hataasan siya, sa pag-atud sin Abraha, kan Abdul Muttalib, kublaan siya ay mo kasin Abdul Muttalib, handsome boy, misan maas na malingkat in proportion simbaran, pag-aaddatan in lupa, nasakin Abraha, atasin Abraha, miyaba, limingkod naglingkod iwan sin Abdul Muttalib. Di sab niya mapaputangin Abdul Muttalib taas, karena maapasin darajat sin pagkaking niya, atas siya miyaba, limilingkod iwan Abdul Muttalib. Ang pasayman, unin hajat mo. Lang sin Abdul Muttalib, miyari akulong niya, kawaon kulong niya in 200 kamil ko. Hati na kiyawa mo, kaya taway Abraha, long niya Abraha, impanghati kulong niya, pag-addatan takaw tuod. Pag-atod ko kayo mo lang niya, nag-aaddak tako sin sa taas paas pag-addat. Sa kublaan na kulong niya, pagkari mo, inakay mo, kao mo sa jinunta mo. Impanghati kulong niya, mayari ko, makiusap ko kako, ayaw ko lubuhunin Kaaba. Pasal kaya nga tami maksud kulong niya, lubuhun king Kaaba, lubuhun king pag-agaman, lubuhun ko yung kanyo katan. Impanghati ko, lumuhod ko kako, magmasusakaw, nari ko lubuhun, sa inkawayan mo, raing kamil.
inagi sin Abdul Muttalib, ya ko Abraha, ako intagda po sin Kamil, angkan kawaon ko siya. Sa in Kaaba intagda po Allah Ta'ala, siya rin magprotek. Na long sinabra no, kinakawaan ng Kamil mo. So pagdatong sin Abdul Muttalib mato pa Makkah, iyan niya mga tao rito ay kamu umato. Di kita nyo kaato, sa sakat kamu katan pabud. Pia sakat na katan pabud, si makat sa sampil sin las si makat, ang pasaminting dito haray glawang sin Kaaba, ang pasaiman ya Allah, prutikim bay mo ikaw rin tagda po, ikaw yung Tuhan Rabbul Alamin. Pagsakat sin Abdul Muttalib pataas, pagdatong sin Abraha, himarap maninunta mato pa Kaaba, limaksuin Nufail, nakatakas siya, pagtakas sin Nufail, kasakasan niya. O mga riwayat, kasakasan sin Nufail in Gadja, iniyan niya, yakaw Gadja, da akon kolong ipalubo, imbay sin Tuhan Allah Ta'ala, takas na ka, ay muhiminang, di timinduging Gadja. Banging Gadja, paharapon pa Kaaba, umantrasing Gadja, di timin, limingkod, naawot nila pagtugsok in Gadja, sa banging Gadja, paharapon patay kod sin Kaaba, dumakan mag-usus, way rumahinang nila, pasaling kusog, sin nakaw na to Gadja, bang Gadja mo, biya ko naka aun tangki mo, aun plane mo, ba't ikaw na rin nakukatuan, yung taasing Gadja. Aba may tinumutong sing Kaaba, na way rumahinang nila, umantrasing Kaaba, na sampil perahan na sila sin Allah, yan na suratul Fil. Tayran ababil, Allahu Akbar. Perahan sila sin Tayran ababil, nauwos sila nagkautod-utod yung mga baran nila. Nakita nyo mga tayo mo da kami Islam, bang nyo kita na pangadyan sin Ghulam iban sin Kinget to, kaingatan nyo mataw din miyatay ashabul ukdud, pagsunog sila, pagsabulak sila pakaha, sa kaingatan mo pagpatay nila, uninagi Allah, way sila rin mauga, diaog sila, sa uninagi Allah, zalika fauzul azim. Nagsaksis na sila, bukon sa fauzun, azimun, in saksis nila grabe, maita, miyatay na ko magsaksis pa kaw. Miyatay sila panawid fa Allah, miyatay sila paggayong kung panawid fa Allah, sila rin saksis sa rayaw-rayaw, karena makasud na sila pasuluka sa lama-lama. Berasin pagkamatay sinamaw ni Anas ibn Malik, kaya dugsuan man siya, inagi niya, longya wallahi fusto rabbil Kaaba, sapahan ko fa Allah, rimaugna ko, sapahan ko fa Allah. Longya Jabbar bin Suhami, nakapuno ka niya, may talong niya, kafir pa Jabbar bin Suhami, may talong niya tao ini, siya pin nabuno ko, siya pin imian saksis siya, nabita na siya sin darajat, sin matay hadan sin Allah Ta'ala, pagputi ka na agama sin Allah, madana fi sabilillah, sampil kubla ni Jabbar bin Suhami, nagbalik Islam siya, miyakad siya, nagparang sa biladan sin Allah Ta'ala, waktu ito, sampil na shahid day sab siya. Biyato yung mga tayo manguda kami Islam, miyatay sila hadan sin Allah Ta'ala, sa unin naging sin Allah, zalika fauzul azim. Inshallah Ta'ala, next to part 3, kapangadjian na to na, in sira sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, murah-murahan, halaman kita tawfik sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.